Mäin Numm ass David Okine, ech hunn 28 Joer a si vun Diddeleng a mäi Projekt heescht Mind Art Creativity. Mind Art Creativity, dat ass eng Dokumentarserie op Youtube, wou ech schonn 5 Episode gemaach hunn. Pro Episod gëtt e Kënschtler innerhalb vun 3 Theme virgestallt. Eng Kéier hu mer d'Mind, dat ass de Kënschtler a seng Perséinlechkeet. Dann hu mer Art, dat ass seng Konscht, wéi e schafft a wat e schafft. An zum Schluss nach Creativity, dat ass säin Atelier, wou e schafft, déi ganz Impulser vu baussen an seng Inspiratiounen. Där fannt d'Dokumentarserie wann der op Youtube Mind Art Creativity agitt oder och op Facebook fannt der meng Säit. Vill Spaass beim kucken.